Sọ̀rọ̀ ní èsì. Oh, enter scatter. Ọba tó. Bro, abeg, no vex say I stop you. I no hold cash o. I fit follow you drop for Okwo Junction. Abeg, I no hold cash. Bros, you know say fuel cost. Please do am for me now. If to say na woman, I for carry am o. Abeg, I no hold money. Na I dey carry fine girls free of charge every day. Jesus. Na because you be guy man like me, that's why I be wan carry you. Ah, God. Bro, God bless you. No wahala na, enter na, make we dey go. Ah, Jesus. Tell me one thing. God go bless you for me. You dey miss for my body. Tell me that thing you dey miss for my body. I know say my body dey sweet you. I know say your body dey sweet me. I know say your baka dey oh, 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 over, over, oh. I dey smoke, I dey over, oh. I dey smoke, I dey over, oh. Please, I'm going to Ezzamgbo Junction. Actually, I needed a drop grab. So, I don't know if you drop me after you drop him. Are you okay with that? Yeah. All right, all right. Thank you. Make my snack just right. Make we bite to the beats. Make we come in the right side. Thanks for the free ride. Oh, I appreciate, sir. You are my destiny helper. Aww. Hi. Fine girl, please. Can I have your number? Give me your number. Age. Keke, wait, my phone, she hold my number. Keke, wait, oh, my phone, she hold my phone. Ah, you no get money, you dey collect woman number. Get out, joor.